Vl we Rvwàng dvcì shv̀ngkà tánøng we shóngshø̀ng we pème nvmchvng ma vlev́m mì we mashvlá rvtø̀ taq Svbin koqkv́m pè Francis í mènmúng nvng ceng nø vjú røtshìlv́m mungdv̀n upshúrì svng røtò mungzø lúnlv́m dvpvt dvzaqshìlv́m dvpvt røtò tvrà svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Svbin koqkv́m pè kadø shø̀n ma wa nø mènmúng kèní gvzà nøt dvshàlv́m tvrà nvng gønshaq vmv́ng we shv̀ngkà nø nøngmaq yv́ng svng høq rvt nø gvzà nøt mvbyonge. Ana ló nò múng up shaqré rì nvng dvkǿmshì vrashìlv́m røt mvyǿnge. Vrá nø dvgá mungdv̀n kèní vsvng lipung mvdorì gø mènmúng vsvng rìó nøt vlǿm rà we tvrà màmv́nglv́m dvpvt dvbvnglv́m røt mvyǿnge wa nø Svbin pèí yadø shø̀n ò lòng svng nøngmaq tá lúnshìe. Vlev́m mì we February 1, 2021 taqkèní mènmúng taqkèní dvt mvdò pínlá rì kèní mungdv̀n ana tø̄ nò rvt nø mènmungdv̀n vsvng rì nøt gvzà dvsha we lòng gø íe. Wervt nø mungdv̀n vsvng rì shvngbe nø yadø mvdøng mvman we màdvrá we pyø̀ndvp rìó ana tø̄ nò lòng svng vgvm lún dvpvt mungdv̀n vrv́m yv́ng yadø dvzaqshì we lòng svng gø nøngmaq yv́ng lúnshìe. Yadø dvzaqshì we rvt nø pínlá rì kèní mungdv̀n vsvng mème kaq dvshà mvhøt wàò tvrà nvng shat nò tvrà rì kèní gø dvrá vleò lòng svng gø nøngmaq yv́ng lúnshìe. Yadø mènmúng vdùng yv́ng mungsø̀ màvl we tvrà màdvrá we tvrà mungdv̀n vsvng rì svng dvshà mvhøt wàò nø shat nò tvrà rì vl rvt nø Svbin koqkv́m pè Francis í gø gvzà nøt mvbyo nø mungdv̀n upshúrì svng yadø røtò tvrà svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Tiq gǿ nvng tiq gǿ vhǿm nø mvngūshì sórí vjú røt dvzaqshì we kèní mungsøl we tvrà svng shvsønglv́m dvpvt Svbin pèí røtò lòng íe. Wervt nø Svbin pèí shø̀n ò mungkà yv́ng mènmúng kèní gvzà nøt dvshàlv́m tvrà nvng gønshaq vmv́ng we shv̀ngkà nø nøngmaq yv́ng svng høq rvt nø gvzà nøt mvbyonge. Ana ló nò múng up shaqré rì nvng dvkǿmshì vrashìlv́m rvt røt mvyǿnge. Vrá nø dvgá mungdv̀n kèní vsvng lipung mvdorì gø mènmúng vsvng rìó nøt vlǿm rà we tvrà màmv́nglv́m dvpvt dvbvnglv́m røt mvyǿnge wa nø Svbin pèí yadø shø̀n ò lòng svng nøngmaq shá lúnshìe. Shvngbe svng oqà.